Salve, cuidagueis? Bene, e tu? Me bene aveo. Cuides praenomen tibi? Susana, et tibi? Mar, quotanos nataes? Aveo sedeki manos. Ego quoque sedeki manos aveo. Ubi habitas? In urbe alco habito. Non et tu habitas quoque in urbe alco? Minime, ego in Valenque habito. Id procula valco est. Querte, como de familia tua est? Cum parentibus et sorore domo nostro habit. Ego unum fratrem et matrem aveo, sed non patrem, cuiais mortus est. Quid interrogare soles? Musica maudire, capilos comere, et amico meo telefonare solo. Et tu? Ad escola mire, televisionem spectare, cum familia mea ambulare. Quod studium tibi maxime delectat? Studium mi conveniens grammatica est. Id mi non placet, ego historiam padecero. Quid maxime amas? Pecuniam avere amo, cuia multa ramenta emo. Quid tibi neques est? Magnam familiam avere, et cum amico meo ludere. Quid fieri in futuris vis? In futuris annis cantatrix esse volo. Et tu, quid officium prefers? Magistra esse volo. Nunquo is? Ad termas, et tu? A biblioteca. Esne numerum tuum duo? Non, octo est. Oh, ignosci mi. Vale, Susana. Vale, amica mea.